Helo a chroeso I benod arall o Colli'r Plot. Podlediad sydd fod I drafod llyfrau a sgwennu, ond yn fwy aml a ddim ni'n mynd lawr llwybr hollol gwahanol. Fi yw Aled Jones, a'r gweddill sydd fel arfer yn ei cholli hi yw Bethan Gwanas, Sian Northy, Manon Steffan Ross a Dafydd Llywelyn. Pawb yn iawn? Helo. Dewch I ni ddechrau drwy ddweud llongyfarchiadau mawr I Bethan. So heddiw, wnaethon ni clywed y newyddion bod Bethan wedi derbyn Gwobr Mary Vaughan Jones 2024, yr anrhydedd uchaf yn maes llyfrau plant yng Nghymru, I ddathlu ei chyfraniad rhagorol I lenyddiaeth I blant a phobl ifanc. Fi'n hoff iawn o'r quote lle mae Bethan yn gweud, ges I andros o sioc. Mae'n swnio fatha bod nhw wedi wneud mewn ffordd yn nadwy o dramatig hefyd, bod chi wedi ffeindio allan mewn ffordd A bod ti'n brodyr bach o dyna? Bod chi wedi mynd yn ôl mewn amser I cym mlynedd. Nath un o hebyddion Radio Cymru ffonio fi drefnu mynd ar post prynawn, a nes I sôn am nes I live a brodyr bach, a mae mi sylweddoli, ti'n yn gwybod pwy ydy'r brodyr bach na gwynt. Mae'n ifanc. Pwy, Dylan Jones, acl mae o'n. Na, ddim o. Ond na, oedd o'n cos mae gas gynnau surprises. Chwys oer yn dod drostaeth feddwl am peth. Ond o hon, de, oedd o just yn bonkers. Cos o'n i bod trafod, a braf, a mawr y hanner, mae bobl lyflu ma, am sut I ddathlu, y ffaith bod ti'r na nog yn dathlu, dwi'n cofio faint, lot o flynyddoedd. A wedyn dyma Arwel Rocket yn cerio mewn, a Helgard yn cerio mewn, yn grand I gyd, ac yn ymwneud, sut beth ydyn? Wedyn mae Helgard yn ystod gyferbyn o fi ac yn dweud, Bethan, oedd o ti'n meddwl bod ti yma I pwyllgora, ond, a wedyn mae'n cyhoeddi'r peth. A dechrau dweud beth neis amdana I, ac dyna mae'n neis I chdi. Ti'n mynd licio glod? Be di clwyddo yna, lle? Ia, oedd I'n raffu clywed o. A wedyn, oedd minnau y cyngor llyfrau yna, o'n i'n gweld bod ni'n ffilmio fi. Oh my god. A wedyn yn y dynnu lluniau, a dyna di'r llun sydd wedi mynd efo'r datganiad. Os da chi'n gweld bod fi'n edrych yn goch ac yn biws, dyna bam. Fi wedi gweld gymaint o lluniau ti, fi'n credu yna. Mae'n cymdeithasol yn wahanol oedran, dwi'n meddwl. Ia, benidi, ond efo. Felly da ni'n mynd I ddathlu mis Tachwedd yng Nglanllyn. A dwi wedi rhoi gohoddiad I chi gyd. A dwi'n gwybod bod Dafydd ddim yn dod. Na, nes i'n deud hynna. Nes i just deud bod fi'n brysur yn golchi'n wallt. Mi na wneud yr ymdrech, Gwanas. Mi na I drio dy Nid, go iawn. Wel, pa be mae o? Arno siau, ti'n brysur efo pobl cwm, dwi? Mi na I drio bod yna. So mae'n syniad I ni recordio rhywbeth, Aled? Ar y noson, gan mai hon fydd noson ola Gwanas. Ti'n meddwl bydd hi'n rhy dda I ni ar ôl? Fi ddim eisiau cymysgu fyny wedyn. Na, dwi'n meddwl bod o'n cyfeirio at y ffaith bod sawl un o enillwyr y Gwobr yn y gorffennol wedi marw'n fuan wedyn. Fyswn ni yn mentro awgrymu hynny. Gwanas, paid ymher ddioi. Ydy o wir? Wel, am lot o'n nhw. O Gareth F. Drian, oedd o wedi mynd cyn fo gael o. O iawn, mae o'n dalentog. Ia, oedd o'n dalentog, oedd. Oedd, mi oedd o'n dalentog. Ia. O llongyfarchiadau mawr, Bethan, heiddi am iawn. Ia, llongyfarchiadau. Ia, llongyfarchiadau mawr. Ia. Mae'n neis. A na I ddeud o cyn Dafydd, ddeud o, oedd hi'n bichod, oedd hi'n bryd i'r gyduras gael rhywbeth. Dwi'n gwybod na dyna. O pawb yn meddwl. Dwi yn ymhynrydu yn yr anrhydedd, Gwanas. O, na fo. Dyna ni'n meddwl. Na, mi na I drio bod yna ar y seithfed. Gwyt ti'n gael medal, plac, bwrs o flodau? Wel, tlws. Mae yna rhywun wrth I neud o, so dwi'n siŵr iawn sut tlws fydd o.
Fydd o'n wahanol i'r lleill allan os da rhywun yn neud o'r wan. Mae yna rhywun efo cyn. Ti'n nerfus, Bethan? Ynddo? Achos gyda syniad gole, gyda eitha syniad beth sy'n digwydd, ond dyn nhw'n rhannu'r amserlen yn llawn o fi. Lle mae ni, no, surprise eto. Stripar. Dwi ddim wedi deud bod fi'n dod eto. Oh, dia. Waw, son dwi'n Ia. Gyn ni newid y pwnc o'n, cos mae'r felwedd yn dal yn y meddwl i. Ia, o reit, nhw'n i symud ymlaen. Reit. O'n i moyn dechrau cyn gofyn chi gyd beth chi bod yn darllen. O'n i moyn sôn am rhywbeth nath Bethan rhannu gyda ni ar yn grŵp WhatsApp. Quote gan Alain de Botton. Alain de Botton. Ie, ti'n gwybod yn iawn. Well na fi. Sef awdur, mynd i'n awdur Essays in Love, The Architecture of Happiness. So mae fe wedi gweud, most of what makes a book good is that we are reading it at the right moment for us. A ni jyst yn meddwl bod hwnna just yn perffaith o ran ffordd i fi'n darllen. Be yn gweddill ohonych chi? Anni llun ar ei anfon hwnna ymlaen. Gweld bod Gwanas di dweud gyn Anni llun. Anni llun ffindio ddorol. Na, oedd ar... Dwi'n bobl sy'n ni ar Instagram rhywbeth, dwi'n cofio. Dwi'n ar Anni basio fo ymlaen at ni a meddwl sy'n ni'n gallu drafod o. Diolch Anni. Cos dwi'n cytuno llwyr, amen. Yndi, sicr. Dyna pam mae gynnu ofyn ail ddarllen pethau weithiau. Dwi'n mynd llawer. Dwi'n meddwl bod o'n gyffredinol wir, de. Ond dwi'n meddwl na'r eithriad yn aml ydy llyfrau plant. Achos yn eitha aml i di nôl o darllen llyfr plant. A meddwl, mae'r un hyd dal yna. Ond mae pethau ti'n dechrau darllen llyfrau oedolion. Neu'n wedig pan ti'n teenager, dwi'n cofio darllen Wuthering Heights, da. A meddwl, Heathcliff, mae'n dreamy. A dwi'n darllen eto o'n, mae o'n afiach, mae pawb yn y llyfr yna'n horrible. Ar y pryd, o'n i'n meddwl bod nhw'n amazing, to. Ond di hynna ddim rhywun peth a bod y llyfr y hun y salach, na chdi? Dyn farn di am y bobl yna sydd wedi newid, ddim dy farn di am yr llyfr o ran bod o'n well yn gwaith, mae'n wahanol, ond... Ie, wrach. Ond hefyd be bwyd ymwneud i'r ffaith ni wedi gweud sawl gwaith ni bod yna rhai llyfrau gwyliau. Ti'n meddwl bod ti'n darllen ar wyliau, neu mae rhai llyfrau ti'n nhw'n fwy... maen nhw'n fwy ar gyfer gaeaf, fwy tywyll, neu... Ond, na fi ti'n... Cytuno. Ie. Diolch Anni. Ie. Okay. Lles di rwy'n ddim yn licio llyfr, ti just ydi darllen ar amser anghywir i ti? Dwi'n meddwl bod albums fel afyd. Mae hynny ni. A chyfres i teledu fyd. Ond falle bod na gyfnodau dy fywyd i hefyd ti'n cofio yn ôl yr albums neu llyfrau. Ie. So bod na rhyw fath o gyfnod neu ddigwyddiad yn dy fywyd i lle ti'n cyplesu hwnna gyda llyfr neu album neu be bynnag. Ac felly mae hwnna'n sticio hefo chdi. Mae'n rhyw fath o rhoi postyn, os mae'n neud i, ac yn gofnod o'r cyfnod yna. Ie, ynddi, gwir. Be, oes na fiwsig sy'n atgoffa chi o ryw lyfr arbennig, neu? Ti'n meddwl? Wel, mae hyn yn plethu'n neis iawn efo'r llyfr dwi wedi bod yn darllen. Wel, hwnnw te. Ie, fi'n mynd ymlaen, ie. Sgodio? Dwi wedi darllen Tell Me Who I Am, gyn Georgia Ruth. Georgia Ruth? Georgia Ruth. Mae hwnna'r fy restr i. Ydy'n cyd-fynd hefo'r album ddiwedd aras gen i? Yndi mae o. A mae un o'r caneuon sydd ar yr album, mae hi wedi dychmygu mae'r prif gymeriad o'r llyfr sydd wedi sgwennu y gan honno. A mae Georgia wedi deud mewn cyfweliadau na fasa hi wedi gallu sgwennu'r gan yna yn ei llais ei hun. A mae'n goblin y lyfr mawr, mae eitha Brixan.
Ac o'n i'n meddwl, gosh, mae'n lot i gael drwyddo fo. Ond mae'n wych. Mae o'n mor dda. A y peth rhyfedd ydy, o'n i'n meddwl fyswn i'n darllen o, ac o'n i'n gwybod amdani hi fel cerddor cyn bod fi'n gwybod amdani hi fel awdur, fel rhan fwyaf yna ni. Ac o'n i'n gwybod bod yr album a'r llyfr yn cyd-fynd, ond dwi heb gwrando ar yr album o gwbl. Felly, ella, pan fyddai'n mynd yn ôl a gwrando ar yr album, fydd hwnna'n newid y ffordd dwi'n teimlo am y llyfr, dwi'n gwybod. Ond mae mor ddiddorol, achos mae'n stori am ryw fath o seren o'r 90au, rhywun sydd wedi mynd o Gymru, wedi cael lot o lwyddiant cerddorol ym Mhrydain, a wedyn wedi wneud llanast o'r gweddill mewn ffordd, a sôn amdano fo'n ail ddechrau, rhyw ffeindio ffordd yn ôl at i fiwsig i hun. A beth sy'n ddiddorol amdano fo ydy fedra i ddim, mae o'n mor dda, mae'n sgwennu, mae'n sgwennu mor dlws. A mae'n eitha barddonol, ond mae'n hawdd iawn i ddarllen hefyd. Dio ddim yn teimlo'n drwm. Ti'n teimlo bod chdi efo'r cymeriadau i gyd. Ond fysa'r nofel yma ddim yn gallu cael ei sgwennu, wedi gallu cael ei sgwennu gan rywun o ddim yn gerddor. Achos mae yna fiwsig bob man yno fo. Y ffordd fyswn ni yn cyfeirio nôl at lenyddiaeth o hyd, achos llyfrau dim hetha fi. Mae hi'n neud yna fi miwsig, a mae'n sôn am ryw gan benodol eitha sort of random, a wedyn ti'n meddwl, gosh, mae rai fi chwilio am y gan yna. Mae'r gerddoriaeth yn rhan annatod o'i llais hi, a dwi'n ffeindio hwnna'n ddiddorol iawn. Dwi rioed wedi darllen yn byd gweith tebyg. Mae'n dda iawn, iawn, iawn wir, a please, prynwch o. Ond mae llais i'n eitha unigryw hefyd, ydy? Yndi. A ti'n bod y ffordd mae'n sgwennu lyrics, mae'n dawel, ond yn glyfar. Ond mae'n llais i fel awdur yn hollol wahanol i hynna hefyd. Dwi'n gwybod mae yna rhywbeth... mae yna fynd yn y stori, ac ti'n bod pam ti'n... mewn cerddoriaeth, so ddim yr un pwysa i gael plot sy'n gyrru fo. Mae'n gallu jyst bod yn rhywbeth, geiriau sy'n mynd yn ddel efo'i gilydd. Ond efo nofel, ti'n gorfod cael rhywbeth, ti'n gorfod bod eisiau gwybod beth sy'n digwydd nesaf. A mae hi'n neud yna mewn ffordd mor naturiol, ti'n gwybod? Mae'n wir yn dda iawn, iawn. Wyt ti'n meddwl bod rhaid chdi fod yn rhywun cerddorol i fwynhau o? Na. Manon? Ie. Mae yna ddyfyniad yma hyn, de? Gen Neil Peart. What I've learned over the years is that the craft of songwriting is trying to take the personal and make it universal, or in the case of telling a story, taking the universal and making it personal. O beth sy'n rhyfeddol i fi ydy, pan ti'n dyfynnu yna wan, ydy, dwi'n meddwl bod fi wedi prynu'r llyfr achos bod genna fi ddiddordeb gweld, achos bod fi'n gwybod bod Georgia Ruth mor dda am sgwennu caneuon, bod gen i'r talent naturiol yna. A meddwl, wel, mae'r ddau beth mor wahanol i'w gilydd o ran ffurf. Sut mae hyn yn mynd i allu gweithio? A bron yn meddwl, wel, does bosib bod i'n gallu gwneud y ddau beth. Ond Jadan, mae hi. Mynd am Manon Steffaros. Manon Steffan Ross, talentog, ne? Ie. Beth mater o'ch ti, David? Ti'n iawn? Wel, dyna, dwi'n gweld lot o bobl yn prynu hwnna fel anrhyddolig. Fi moyn. Ie, mae hwnna ar fy restr ar fi credu. A ti wedi gwrando ar yr album hefyd, Manon? Na, dwi ddim. Dyna peth diddorol oedd o'n i'n meddwl swn i isio y ddau beth gyd fynd, ond rhywsyd fel o'n i'n darllen y llyfr, o'n i'n teimlo, so well, dwi eisiau gorffan y llyfr a just cael cyfle i feddwl amdano fo, a wedyn neu wrando ar yr album a gweld. So hwn yw'r album diweddaraf, fe? Ie. OK, so fi wedi gwrando ar yr album, a llai ddim chanmol i digon yn wych. So, na fe, mae Manon gallu canmol y llyfr, a fi gallu canmol yr album, ond fi moyn darllen llyfr ar, ie.
Ond chdi diddorol, mi fyswn ni yn bendant wedi chwarae'r album tra'n darllen y llyfr. Cos dwi'n licio gwneud hynny, dwi'n gwneud hynny efo unrhyw lyfr sy'n sôn am fiwsig. Wel, beth sy'n ddifyr yn yma, mae gen ti'r prif gymeriad yma, a mae'n hanes ohono fo yn sgwennu hit mawr, Tell Me Who I Am, yn efo, a'r cefndir iddo fo'n sgwennu fo, hyn i gyd. A mae'n disgrifio'r gan, a dwi'n gwybod bod y gan yna ar album George a Ruth. Felly o'n i'n meddwl, iawn, fyddai'n darllen amdano, a fyddai'n gallu gwrando nhw. A wedyn eisiau feddwl, dwi isio dychmygu sut beth ydy'r gan tra mae'r stori'n digwydd. A wedyn, pa mae'r stori di setlo yn y meddwl i, wedyn na i wrando nhw fo iawn a gweld os ydy ar ei fath. Nath Dolly Parton neud yr un peth Do. James Patterson. Do? Mae gen i hi nofel a album. Ie. Sydd yn... A mae'n cyfeirio ydi, so mae'r caneuon mae di'n sôn am mhob pennod, ti'n lli mynd i gwrando arnyn nhw. So mae fel yn, os yn gofio beth oedd e rhyw cantores gwledig yn chwarae, ti'n modd, mewn llefydd, a pob can oedd hi'n sgwennu, oedd e ar yr album, so oedd hi'n sgwennu mewn y pennod. Ie, na, dda'n gret. Nice. Dim da. Okay, so be arall ti bod yn darllen? Wel, Llyfr Cymraeg sydd darllen ydy, a dwi'n gwybod bod chi, dwi'n meddwl i gyd ydy darllen o blaen, fydda chi'n gwybod pa mor hir ydw i yn dal i fyny efo chi. Daith ydy adra. John Sam Jones. Wedi gyfieithu gan Sian Northy. Wel, oedd hwn i feddwl bod fi wedi clywed chi mynd amdano fo o blaen, de. Oedd o'n wahanol iawn i be o'n i'n disgwyl. Nes i fwynhau o'n fawr iawn. O'n i'n disgwyl iddo fo fod yn... Mae yna ranna trwm iawn iddo fo. Mae o di bod drwy gymaint o bethau mewn cyfnodau penodol iawn o hanes. Bethau, dwi ddim gymaint hynna'n iau na fo, ond fedrai'n dychmygu y pethau yma yn digwydd. A wrth gwrs, mae o'n sôn am fyw yn y Bermo sy'n agos iawn at lle dwi'n byw. Ond o'n i ddim di disgwyl y gobaith a'r y tynerwch dyna. Mae'n hyfryd o lyfr. Waw, o'n i di gwirioni efo fo. O'n i wrth modd efo'r ffordd. Mae o'n dechrau efo fo yn sôn am fod yn byw yn y Bermo ac yn mynd i ymweld â'i fam yn y cartra. A mae yna anwyldeb mawr efo yna, lot fawr iawn o gariad. A wedyn, ti'n clywed mwy o'i hanes a ti'n gweld bod yna gymlethdodau yn y berthynas honno. Ond mae o wastad yn dod yn ôl at gariad a chyfeillgarwch. A mae just, o'n i'n teimlo'n obeithiol iawn pan o'n i'n gorffan o. Ond just yn meddwl, mae di sgwennu mor hyfryd a di gyfieithu yn lyflu. Da iawn, Sian. Oedd o blisar i gyfieithu, de. Ond oedd o'n dechrau yn eitha negyddol doedd, achos o'n dweud oherwydd Brexit, bod wedi penderfynu bod rhaid iddo fo godi pac. Oedd. A mae'r dyna'r rhan arall o'n i ddim di disgwyl, darna ohono fo pa mae o'n symud i'r Almaen. Dwi'n gwybod, ti'n teimlo fatha bod chdi rhwng Bermo a Lerpwl a'r Almaen. A mae'r ffordd mae'n sgwennu am y lleoliadau yma. Oedd o jyst yn hollol, dwi'n gwybod pam oedd yr arddull yn anisgwyl i fi, o'n i'n teimlo fatha bod o'n i'n meddwl fysa fo'n fwy fel, achos bod o'n hynna'n gofiannol, o'n i'n meddwl fysa fo'n fwy fel hynna'n gofiant mwy traddodiadol. Ond o'n i'n meddwl bod i arddull o mor hyfryd a'r ffordd oedd o'n sgwennu am y llefydd yma, ac o'n i'n gweld y lle yn yr Almaen mor glir. A just, fo a hiwr yn mynd ar cwn am dro, o'n i'n meddwl y cyffyrddiadau bach yna. Gwirioneddol hyfryd. Nes i fwynhau. Dwi wedi darllen yn dda mis yma, dweud y gwir. Dwi bod yn lwcus iawn. Dwi'n gallu teimlo John Sam yn gwenu o fama. Wel, sy'n i licio mwy. Dwi eisiau mynd ar ôl i lyfrau eraill o fan. Ie, ysdi fod i sgwennu lot o ffuglen, dydy.
Yndi. Ydy heina yr un math, ti'n ydy'r un arddull, yr un llais? Wff. Yn gwestiwn anodd ni. Dwi'n meddwl, dim cweit. Na. Ys di lot o'n nhw deillio ar yr un profiadau. Ys di ac i fel bod nhw lot o'n nhw brofiadau anodd yn yr hynna gofiant a'r ffuglen dos a ddim sa'n byd chwerw nag oes. Na, goes. A o'n i'n eisiau fwynhau'r ffordd oedd o'n sgwennu am Gristnogaeth hefyd ac am grefydd a'i berthynas efo'r pethau hynny. Achos dwi'n meddwl bod yna ffordd Cymreig iawn o sgwennu am Gristnogaeth. A o'n i'n teimlo fatha bod dwi'n gwybod, fatha bod gen efo berthynas mwy uniongyrchol efo Duw neu Crist neu beth bynnag na bod o'n mynd rownd yr arferion crefyddol ma, da ni wedi tyfu fyny fan nhw, dach chi'n Be ti'n olygu wrth... Sori, Gwanas, Cardi. O na, Cardi mlaen. Be ydych chi'n olygu ynglyn â ffordd Gymreig o drafod Cristnogaeth? Wel, dwi'n meddwl bod ni'n gallu ti'n meddwl pan ti'n darllen peth am Gristnogaeth yn Gymraeg, mae'n tueddu mae'n gallu bod yn sych ddiwiol neu bod o'n mynd yn erbyn, ti'n meddwl bod o'n brwydro yn erbyn yr arferion sydd gennym ni. Ond oedd hwn yn teimlo fatha bod o'n cydnabod bod yna problemau a cymlethdodau efo'r ffordd da ni'n trin yn cydyn o fewn, dwi'n siŵr y geiriau yn ei geg o chwaith, ond hefyd mae ffydd yn swnio yn beth real a o beth ffeind iawn. Ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn teimlo fatha y llyfr sy'n onest iawn am Bod wedi cael profiadau anodd iawn. Ie. A bod wedi cael ei wrthod. Ie. Oherwydd ei rywioldeb o. Ond doedd na ddim, os dwi'n iawn i ddeud, doedd na ddim sôn bod hynny wedi gwneud iddo fo ama ei berthynas ei hun efo Duw, lle. Ond just bod o ddim yn ffitio i fewn i'r gyfundrefn yna. Ac mae hynna ddiddorol dydi, achos sa'ch ti'n gallu cymryd, sa'r rhan fwyaf yn ni'n siŵr, os ti'n cael dy wrthod yn y ffordd hynna, yn dweud, fedri di ddim bod yn rhan o hyn achos o pwy wyt ti, wel, sa'ch ti'n brwydro yn ei erbyn o, ond oedd o ddim i weld yn brwydro yn erbyn Crist neu Duw. Oedd o just, hynna dal yna. Yndi, hwnna ydy'r gwahaniaeth rhwng crefydd a ffydd. Ie, wrach, ie. Bod falle yna'r sefydliad crefyddol bod yn wrthyn gyda fo, bod ei ffydd o gyda fo. Ie. A bod o'n beth eitha hapus, bod o'n dod o llawenydd iddo fo a yn ytrach na bod o'n beth yn faich. Be o'n i eisiau dweud ar y pwynt yna oedd, weles i Manon ddiweddar yng Nghapel y Benesir nac i y Tabernacl yn dod lle yn gwrando'r Lleuwen achos dych chi wedi clywed hi'n canu'r ymyna'n o'r hen ymyna. Dwi dal heb. Mae yn dod i Pen-blwydd. Nes i ddechrau crio'n syth o Manon. O'n i'n meddwl, beth sy'n mater o Bethan? Efo anwyd nhw fath. Oedd o just, cos mae gen i dapio o leisio bobl ac oedd o llais yr hen ddynas fach na. Dwi rioed wedi gwrando ar rhywbeth blaen lle ti'n gallu gweld y person. O ti jyst yn gwybod bod hi'n hen ac yn fach ac yn... o'n i'n gweld hi ac yn i'n meddwl... Mae rai fi ddeud, mae'n cringy ddeud achos mae'n chwaer i fynd i ond. O'n i yn acra hefyd erbyn diwedd y noson. Mae'n brofiad theatrig ydy ni. Mae jyst brofiad ysbrydol hefyd, swn i'n dweud. Hyd yn oed os gyn ti ddim ffydd, neu os gyn ti ddim crefydd, mae dal yn rhan o'n atod o'n hanes ni, dydy. Mae'n rhywbeth, ac ella os gyn ti ddim hynna, os ti ddim yn arfer mynd i capel neu eglwys neu bynnag, bod ni'n gallu, bod dipyn bach yn denial am yr
cysylltiad yna. Ie, rhywbeth o felly yn mynd, dwi'n meddwl i, achos dwi'n grefyddol o gwbl, dwi'n mynd i capel. Tro cyntaf mi fod i capel ys blynyddoedd, oedd i wrando ar Lleuwen, a nes i ddechrau grio. Da iawn, Shakes. Mae yna rhywbeth yn fanna. Ond sgyn ti ffydd? Na, Ti'n mynd credu o gwbl? dwi'n mynd byn hyn, na. Pan dwi'n gweld beth sy'n digwydd. Ie. Na. Ond mi nath hwnna dy syni di? Yn emosiynol? Do. Cos ti'n clywed lleisia'r bobl yma sydd wedi byw. Ac yna rhywbeth mor hyfryd am lais yr hyn yna'r fach na. O, yna si jyst cydio ni fi. Ydy hwnna'n rhan o dyfodwraeth di? Siwr o fod. Felly mae beth oedd ma'n yn gywir. Mae yna DNA yn di. Ie. A ysgod, da ni wedi mynd yn yr sbrydol. Diwynyddol. Okay, so mae nhw'n ti wedi darllen rhywbeth arall, neu dyna'r... Ta'r gofod mo bwyna rei, da ydych chi? Dyna, dwi wedi mynd on, do, braidd. Dwi'n neud hanner awr. O, dyna da. Okay, so Sian, be ti wedi bod yn darllen? Dwi wedi bod allan. Dwi fatha Manon yn dal i fyny fo bobl. So llyfrau dal i fyny oedd Pen-blwydd hapus Ffion Emlyn, nes i fwynhau narw. A ie, chdi ydi dodaled bod o ddim fatha chdi disgwyl. A dwi'n gwybod pam bod o ddim fatha nes i disgwyl, ond doedd o ddim ac oedd o gret. A nes i ddarllen Morfarch Arian. A dwi'n rola rhwng be oedd Aled a Bethan dweud. Fatha Bethan, o'n i ddarllen o'n ofnadwy ar y 10. Ac yn ei fwynhau ar y pryd. Ond o'n i rhannu dipyn bach o be oedd Aled y dweud. O'n i'n meddwl, o ia, be ddigwyddodd? Lle o'na ryw, dwi'n yn gwybod. Lle ia, rwla rhwng y ddau na chi fo hynna. Be arall dwi wedi ddarllen? O, nes i ddarllen Lwmp, Rhianwen Griffiths. Sydd yn hanes hi a i thriniaeth canser y fron. Mae'n hynod ddarllenadwy sy'n weld y beth odyn i ddeud. A dwi'n siŵr sef o'n lyfr braf iawn i rywun sydd yn mynd trwy'r profiad neu meddwl bod nhw'n mynd i ar mynd trwy'r profiad neu nabod rhywun. Yndi, mae'n di llwyddo i wneud llyfr dall yn o brofiad anodd i gwir. A be arall dwi wedi darllen? Oedd hi'n ddwrnod cyfieithu a cyfieithwyr, doedd. Rydyn diwrnod a diwrnod podlediadau, pryd bynnag oedd hynny. So ni'n meddwl, a well mi ddarllen wbeth di gyfieithu. So nes i ddarllen 2 lyfr di cyfieithu. Un, cyfres y werin. Y cyfres y werin, da chi'n gwybod o dan nhw, di cyhoeddi yn yr 20ar ganrif ddwytha. Llyfr bach sgwar fel la. A'r rhif 6 di hwn, Ystorïau Bohemia, wedi cyfieithu gan pwy, Manon? H Parry-Williams. O Czech gan ddefnyddio Almaeneg fel iaith bont. Maen nhw'n straeon bach reit od. Ond nes i fwynhau darllen nhw, mae'r iaith wrth gwrs yn gret. O'n i wedi meddwl rhestru'r geiriau newydd, pethau ni'n gorau sbio yn geiriadur. Rhyw air am emrall, ond dwi'n cofio be oedd o wen. Ac o'n i fwynhau o fwy unwaith nes i ddechrau ddarllen o'n uchel. O'n i ffindio fo'n Gymraeg, ffasiwn anodd iawn, ond unwaith o'n i ddarllen o'n uchel, oedd o swnio'n iawn. A'r llyfr arall di gyfieithu, nes i ddarllen, o'n i rioed ydi ddarllen, un o'r llyfrau mae ti'n gwybod amdano fo, y Fran Glocwaith, Catherine Fisher. Tro Croco, cyfieithiad Maret Llwyd. O, mae dda, dydi, da chi di ddarllen o? Do, mae'n gret, yndi? Yndi. O'n i wedi mynd i llyfrgell efo wyres i mi, so o'n i'n sbio ar lot o lyfrau plant tan o hi'n pori yn yr adran yna. Llyfr Saesneg, Nightshade Mother, Gwyneth Lewis.
sydd yn fendigedig. So rhywun wedi ddarllen o? Do, dwi wedi ddarllen o. Mm. Mae'n lot, dydi. Mae o ydi. Ond y lansiad wrth diwetha oedd, yng Nghaerdydd. Mae yna sawl digwyddiad, a dwi'n gwybod os dwi'n gallu mynd i'n rhywun, a dwi'n meddwl bod yn... Mae yna Llyfrgell. daith gyfres e. Oes, mae yna un yn mynd i fod ar-lein, so dwi'n gobeithio gai hwnnw. Pa bryd mae hwnna? Dwi'n gwybod, nath a rhywun ddeitha fi bod yr un Aberystwyth ar-lein hefyd. A dwi'n di... Ni di adael fi bod. Ne, Glad. gwefan hi. gwynethlewis.com. Nath rhywun creu gwefan newydd iddi yn diweddar. Do, le? Sick plug o fanna da. Ges ti fensh yn rhywle? Yn y Guardian, neu pan oedd hi'n sôn am i... O, dwi wedi gweld rhywbeth diolch i Ale Jones gen i hi'n rhywle. O, Am wneud rhyw recordiad o rhywbeth. Sori, mae hynna'n hanner stori. nath hi cael cerdd y mis ar gyfer y Na chdi. Guardian, ie. Ia, A chdi chi'n nath recordio hi'n ni, so wnaethon ni recordio hi'n neud e, a dyma tro cynta nhw cynnwys cerdd yn y Gymraeg, dwi'n meddwl. O, ie. So dyna pa maen nhw moyn iddi hi darllen i hi hefyd wedyn. Yeah. na, ond mae'n Nightshade Mother yn... Mae'n anodd gwybod... O'n i'n uniaethu efo lot yna fo. Ddim bod fi'n bod sefyllfa hanner bod drach yn epus a Gwyneth yn amlwg. Ond dwi'n meddwl bod rhywun sydd unrhyw ferch a mam yn mynd i sbio ar newydd ar eu perthynas nhw ar ôl darllen hwn, de. O'n i'n meddwl bod o'n ddewr iawn. Oedd o'n ofnadwy o ddewr. Oedd. Ysdi, ac eto, fatha, da ni sôn efo John Sam, does am byd chwerw. No. Mae yna danos anghyfiawnder a danos pethau sydd ddim dweud le a'i heffaith nhw, ond does a ddim chwerder nag oes. Na. A mae hynna'n... Dwi'n gwybod, mae yna rhyw gryfder yn hynna. Pan ti'n Oes. darllen hynna, mae bron yn... O'n i'n lot o adegau pan i'n darllen, o'n i'n teimlo beth bron yn... Y panic, ti'n gwybod, achos bod hi'n cydnabod o heb fod yn chwerw, heb fod yn flin o gwbl. Ie. Ddim yr ymateb ti'n disgwyl bron, ti'n disgwyl iddi fod yn dal yn blaen i'r deimlad o hyll. Ond, ie, pwerus. O, a mae llais mwnci lyflu. Llais pwy? Mwnci. Be, mae yna gymeriad yr enw mwnci nhw? Wel, mae yna mwnci yn ymddanos ac yn dweud pethau weithiau. Mae'n siarad spoilers. Right. Oce. Ni mae'n disgwyl yna. A dyna di'r cyfeiriad y Llywelyn Jones. Diolch. Unrhyw beth arall fyd, Sian? neu? Un nofel Saesneg gan Bob Gwanas o licio pethau efo cwn. Dog Days gen Erica Waller. Oedd yn nofel braf, hawdd i darllen, gwyliau ac i wneud efo gwahanol gymeriadau cwn os maen nhw'n cwarfod a pethau. Simple, neis, da. Ni licio fo felly. Bysa, so ti'n licio fo. Iawn. Darllen mewn 2 funud. OK. Dafydd, beth ti wedi bod yn darllen? Wel, rhy fath a Sian, nes i ddarllen Pen-blwydd hapus gyn Ffion Emlyn. A nes i ddarllen y benod gyntaf, lle o'n i'n meddwl, oce, oedd hi'n cael yr wybodaeth yma. Dwi'n gwybod bod chdi wedi ddarllen o'n dog Gwanas. Dych chi'ch dau? Aled a Mana? Do, fi wedi, ie. Yn un. Ac o'n i'n meddwl, oce, i ba gyfeiriad mae hwn yn mynd. Mae o'n hollol wallgodd ri. Mae yna rei darna lle ti'n jyst yn meddwl, oce, be bynnag mae Ffion Emlyn yn smocio, swn i'n myndio rhywfaint ohono fo'n hynny. Ond yn digwydd bod, mae jyst yn mynd i bob cyfeiriad ri. Mae'n gret. Yndi. A
digwydd bod, welis i ffion rhyw bythefnos yn ôl. A nes i ddeithi, nes i wir fwynhau gyfrol. Ydych chi'n gwybod beth ydy? Ddari ddeud bod i wedi straffaglu lot fawr yn sgwennu'r nofel yma. A nes i ofyn, dyw, pam, achos ddari ddeud, wel, yn amlwg, sgriptio ydy i maes arbenigol hi. A mae'n byw ac yn bod ym myd y ddrama a sgriptio. Ac oedd mynd i gyfrwng nofal a rhoi strwythyr nofal i'w stori hi mor wahanol iddi. Fel oedd hi'n teimlo weithiau bod o yn ei llethu hi ar brydiau. A nes i ddweud, nes ti fwynhau gan bod o yn rhywbeth gwahanol i'r hyn sydd wedi arfer efo. A ddari ddweud, wel, do, mi nes i fwynhau o, ond o'na gyfnod lle o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i orffan hon, a dwi'n mynd i'r gorau iddi. A o'n i jyst yn meddwl bod o yn ddifyr iawn beth i'n dweud, oherwydd bod o'n gyfrwng falla cymharol newydd iddi hi. A fel oedd hi, achos yn y bôn, deud stori wyt ti de, be bynnag ydy'r cyfrwng, boed yn drama, boed yn barddoniaeth neu nofel. Ond fel mae'r gwahanol gyfryngau yma yn rhoi pwysau gwahanol arna chdi, a fel wyt ti'n trio, achos yn amlwg mae deialog yn dod yn rhwydd iawn iddi hi, ond mae sgwennu yr hyn sydd yn digwydd yn rhywbeth oedd hi yn ffeindio oedd yn dipyn o drael ani. Ond er gweithio hynny... Dwi efo pob nofel. Dwi'n straffaglu fy nhw gyd ac yn meddwl o'r hanner ffordd, dwi'n mynd i orffan o'n. Wyt ti? Esyn dw. Wel, na, swn i'n mynd i ond a da chi lot mwy cynhyrchol na fi, ond dwi'n eitha mwynhau y broses, achos mor anodd ydi o, mae o rhywbeth dwi yn eitha licio, falle bod hynna'n dweud mwy amdano fi, ond i fi, pa mor anodd ydi o weithiau, a pa mor ti'n mynd yn aniddig efo chdi dy hun, a ti'n gwylltio falle. Mae hwnna i fi yn rhan o'r broses sydd yn gwneud o'n rhywbeth eitha pleserus. Tas o fo'n hawdd, dwi'n meddwl sy'n ni'n fwynhau o. Os di hynna'n neud sens. O'n i'n cael yr argraff gyn ffion bod hi ddim wedi mwynhau y broses a bod hi wedi penderfynu weithiau mae hwn yn ormod o straffig i fi gar ymlaen. Ac bod fi wedi bod yn fanna'n hun droion, i fi mae hwnna yn rhan o'r broses dwi'n fwynhau. Achos tas yma'n dod yn rhwydd. A falle, rhyw fath o ffion, deialog a drama di mhrif ddileu ti. A falle bod fi'n gorau gweithio'n galetach ar gyfryngau eraill rhyw fath o nofel. Ond mae hwnna i fi yn fwy o her ac yn rhywbeth dwi'n fwynhau fwy. Achos bod o'n tynnu fi allan o'r hyn dwi falle wedi arfer o ddydd i ddydd. Ti'n mynd siŵr, Gwanas? Mae bob llyfr wahanol, di. Mae rei, mae ambell llyfr plant sydd jyst wedi llifo achos oedd y syniad yn iawn o'r cychwyn. Ond yna norfod efo rhai hirach, mwy cymlaeth, sydd angen plot arbennig. Dwi'n fod i manon ddim yn plotio, felly dy hyn ddim yn berthnasol iddi. Na, ond dwi wedi rhoi'r gorau i nifer fawr iawn o'n fel yna. Hanner ffordd drwodd. Lle dwi'n dall yna cyn ffion. A do hi'n di dewis patrwm hawdd iddi hi hyn ddeu gwir nag oedd. Cos o gen ti'r ddau gyfnod amser na ac os ti trwy'r adag o'ch ti'n meddwl sut mae hein yn ffitio fe gilydd. Ond dyna i fi oedd un o'r pethau lle oedd eich ti'n rhyngdori rhwng oedd o just yn, a hefyd dwi'n meddwl oedd o'n gret fel oedd hi yn mynd o Lundain wedyn i Gaerdydd a wedyn i'r Gogledd. Oedd o just yn llythrenol, mi oedd pes y nofel just yn clecio i fi. Nes i wir fwynhau o. Felly, gweithio'r artaith, swn i'n dweud bod ffion di wneud stroc bach o fanna. Felly oedd yr artaith wertho? Mi oedd yr artaith wertho, oedd. Ond
mi oedd hi yn yfad ei phedwerydd botel o gin, ac oedd hi'n smocio hanner cant o fags pan welis i hi, felly dwi'n gwybod os oes yna gysylltiad efo yna. Wedyn, yr ail lyfr dwi eisiau drafod ydy Clear gen Carys Davies. Chi wedi gweld hwnna? Na. Waw. Mae rhaid i fi ddweud. So ni'n dweud, dwi'n gwybod bod ni'n agosau at ddiwedd y flwyddyn a fyddwn ni'n trafod allan hoff lyfrau ni am y 12 mis, ond mae hwn yn werth i ddarllen. Stori syml iawn ydy. Nofel fer, a mae'r penodau yn gryno ac yn fer, ond wir i chi, mae hwn yn... Yndi. Dim yn aml dwi yn eistedd ac yn meddwl, dwi eisiau cario ymlaen i ddarllen, dwi'n mynd i'n ngwely, dwi'n mynd i ddarllen un arall. A wedyn, fyddwch chi wedi darllen ni yn llythrennol mewn noson. Am be mae, David? Yr boi yma yn yr Alban sydd yn brin o bres ac yn penderfynu bod rhaid iddo fo gynnal fo a'i wraig, ac felly mae o'n cael ei hel i ynys byllenig yn yr Alban mwyn cael gwarad ar denant ar yr ynys yna. Mae wedi cael ei lleoli'n 1843. A o'n i'n meddwl yn ddechrau, ti'n bod, nôl i'r 14th ganrif ar 15, iawn, gret. A ti'n meddwl i ddechrau, ti'n dechrau darllen o, ti'n meddwl, iawn, mae hwn yn ddifyr, yndi, ond dwi'n yn gwybod sut mae cynnal y stori. Mae'n stori syml iawn. Ond mae'r ffordd mae di sgwennu o, swn i wrth y modd chi'n darllen o, ac i fi gael eich safbwynt chi yn. Gai ofyn, sgen i gysylltiad Cymraeg am enw fel e? Wel, o'n i, ti'n bod, Carys Davies' debut novel, West, was shortlisted for the Rathbones Folio Prize. And runner-up for the Society of Authors, the Kitterick Prize, and winner of the Wales Book of the Year for Fiction. Right. Yn Gymraeg. Felly, swn i'n dweud bod na yn bendant bod na gysylltiad Cymreig yna. Dim Carys Davies oedd yn dysgu Jim i fi. Byw beth eista? Ond rhyfedd iawn, mae yna gyfeiriad ata chdi at Cefn. Bechod, dwi eisiau bod hwnna di blino gormod ar ôl trio dysgu fi sydd yn ei rôl ymlaen. Dyna pam wedi troi a bod yn awdur. Dar i ddweud bod i wedi dechrau sgwennu a bod i wedi torri chalon. Dwi'n go bai o'n i. Ond please, os gewch chi gyfle, fel dwi'n dweud, dydy o'm yn drwchus iawn, ond mae'n chwip. Mae'n chwip o gyfrol. Felly, darllenwch o. Na ni, dwi'n ymwybodol bod amser yn mynd, felly na ni, gael yng Ngheg wan. Bethan, beth ti bod yn darllen? Wel, mae gen i lyfrau bach fan hyn. Stori sydyn. Geisio nhw'n bresant pen eisiau lawr am y pwyllgor na'n yng llyfrau Aberystwyth. A maen nhw wedi newid stori sydyn fan. O blaen, oedden nhw ar gyfer darllenwyr mwy anfoddog orach. Rwan maen nhw'n anelu at darllenwyr prysur. Lle bobl sgan ddim amser i ddarllen nofel fawr dew. Felly maen nhw'n dal efo print go fawr, a maen nhw'n dal yn bint, a dwi wedi darllen un o sydd, sef Tywyllwch y Fflamau gan Alun Davies. Yr Alun Davies. A stori detectif di, efo detectif difyr, mae dda am wneud detectives. Bedwyr Campbell di hwn sy'n bita fel mochyn. Sy'n atgoffa fi o'r llyfr oedden ni'n sôn am blaen. Os gen hynny'n byd yn neud fo'r stori, jyst bod o'n bita fath o mochyn. A wedyn, teitl llun gwerthfawr ydy Tywyllwch y Fflamau. Llun gath i ddwyn rhyw 10 mlynedd ynghynt pan gath y person o bia'r llun i ladd. A dyna'r unig achos di'r detectif yma ddim wedi llwyddo i'w ddatrys. Felly mae ffordd o syniad da, nofel hawdd, nid i ddarllen o, os wyt ti'n mynd i'r dentydd neu mynd i aros, eisiau cwarfod rwy'n mewn caffi a maen nhw'n hwyr, briliant.
Wedyn Dipyn o job i sgwennu stori detective mewn cynlliad o eiriau, yndi? Yndi, mae'n gamp. Glwsoch chi o'n siarad ar heno? Achos oedd o'n sôn, Na, do. oedd o'n cael ei gyfweld gyn Elin Fflir a Owain Tudur. Ac oedd o'n sôn am y gyfrol yna. Ac oedd rhywun o Llenyddiaeth Cymru. Bydd enw'r ferch? Rebecca rhywbeth? Dwi'n siŵr, ond y ddau yn eistedd ar y soffa. Ac oedd o'n sôn am hwnna. Ac oedd o'n deud, bod o'n unwaith eto yn gyfrwng gwahanol oherwydd naturiol mae o di arfer hefo cyfrwng dipyn hirach. Am bynt, de, be gewch chi well. Wedyn mae yna un gan Elidr Jones, mae yna un deffro'r ddraig am rygbi Cymru, Simon Williams. Dy ffrind di hwn, Aled? Ie, na fe, ie. Hwna yw i llyfr cyntaf yn y Gymraeg. A wedyn mae yna un gan Lowry Cook fyd sydd yn nghefn y car gynnau, achos Lowry? eisiau fo fi rwla. Ac eisiau cyfle ddarllen o, ond mi na i Lowry. Ia, ond os am geirfa nhw gyda llaw, maen nhw'n addas ar gyfer dysgwyr, jyst bod nhw'n geirfa. Wedyn, digwydd bod, gan yr un awdur, sef Elin Davies, nes i ddarllen llyfr arall am Mana Bethan Jones, sef Y Twrch Trwyth. Dwi'n barach chi ddarllen yr un cyntaf, y pair Ddarllen. Na, dwi'n dod. Ond os ennill Gwobr Tir na nog llynedd, a hon, reit, dyma'r dileniant, a dwi'n meddwl bod yna drydydd yn mynd i fod. Cos mae di anelu at yr arddegau, ond os da chi licio rhywfaint o antur a ganrefn a brwydro, a mae nhw hyd a lledrith di gymysgu efo detectives cyfoes, wel, mae hon yn gret. Dim bwys faint i'ch oed chi. Mae yna lwyth o densiwn yn ddi. Mae Alun, mae'n arbennig o dda am greu a chynnal tensiwn. A hefyd, ynddo, mae yna eglurhad yn hon pam fod mae yna wydan a'i fech ddim yn defnyddio gyna yn yr oes sydd ohoni, cos maen nhw gyd fel clyddyfa. Ti'n meddwl, beth sy'n rhywun jyst yn cael gwn ac yn mynd... A mae o'n egluro pam, achos oedd o'n ymhoeni fi. Felly diolch Alun. Felly, nes i wir mwynhau honna. Dwi'n cael sôn am mwy nag un llyfr dydw. Da ni wedi penderfynu. Ie, wrth gwrs, ie. Oce, mae'n ffrind i mi, Rhian Cadwaladr, mae wedi sgwennu nofel o'r enw Gwaddol. Wan, o'n i'n gwybod sy'n ni'n hedfan drwy hon, cos mae llyfrau Rhian Cadwaladr, maen nhw mor ysgafn hawdd i darllen, a nes i hedfan drwy ddi, a'i rhoi hi mam y sydd yn dweud, o hon, just y peth i chi mam. Ac o'n i'n iawn. Nath mam fwynhau hi'n ofnadwy, a nath i dweud, ew, mae hon yn heiddi gwobr. Fi'n dweud, wel, dos am gwobra yn bod i lyfrau fel hyn yn Gymraeg yn anffodus. Dos o ddim nagos. Tasa na rhyw genre, dwi'n bo, llyfr ysgol, ysgan, dwi'n ddim, cos o'n i wedi bod yn siop Owen Meirion ac o Gwyn yn deithau bod llyfrau Rhian Cadwaladr yn bwysig ofnadwy achos ar gyfer bobl sydd wedi colli'r arfer o ddarllen llyfrau Cymraeg. Lle ddim wedi cyffwrdd un ers bod yn yr ysgol neu be bynnag am bod nhw'n rhy anodd neu rhy ddiflas neu jyst ddim wedi darllen yn un ar yr adeg cywir. Ma nhw'n bwysig i ddenu heini nôl. A wedyn be di, wel, agas aga o fas achos mae'n nofel am deulu, tair cenedlaeth sydd wedi cael ei siar o golledion a thrafferthion. A maen nhw'n cuddio gyda'n dipyn am wahanol resymau, so dwi'n eisiau gormod. Felly mae gennych chi themau i galar, hiraeth, canfigan, euogrwydd, trais yn y cartre, unigrwydd. Maen nhw gyd yna, ond mae hiwmor Rhian, achos dim methu peidio bod yn ddoniol, mae hiwmor Rhian yn codi'r cwbl rhag llysgoch chi bod dew o tywyll o anobaith. Mae'n dipyn o ramant, cos mae wastad ar ei ramant mewn. A dwi wir yn meddwl bod eisiau mwy o nofela fel un. Achos maen nhw'n brin, mae gen ti Rhian a mae gen ti Marlon Samuel. Mae'n rhaid ei weithio bod llyfrau fi'n, dyr i fi'n rhyw fath, mae'r i fi'n teddu fod yn dwllach. Ond mae eisiau mwy. Mae eisiau rei yn iaith y de. Dwi'n gwybod bod Llongyfarchiadau William yn gwneud rei, ond hi'n rhyw fath chwaith. Mae jyst eisiau rhywun i fod yn Rhian Cadwaladr y de. Achos mae hon reit ogleddol. Dwi'n bod, beth ti, Aled, wyt ti'n teimlo bod eisiau
Neu ydw i'n bod yn ffussing ynglyn â bod yn wahaniaeth rhwng de a gog, neu dim gwahaniaeth i ti? Mae'n neud gwahaniaeth, dwi'n meddwl. Ti'n modd, a fi'n mewn sefyllfa lle fi wedi gweithio a fod o gwmpas lot o gleddwyr. Ond ti'n modd, bendant ffrindiau o'r gorllewin, ti'n modd, mae'n anodd i nhw deall rai acenion. Yr un peth mae rai pobl o'r gogledd sydd ddim yn cael pobl o'r de o gwmpas nhw yn ffeindio fo'n anodd i deall rai acenion o'r de. Am nes i, ti'n modd, trothwy gan Iwan Rhys. Hwna'n tafodiaeth fi, ti'n modd, Cwm Gwendraeth, a nes i just dwlu ar y llyfr yna. Ti'n modd, nath e'n neud wahaniaeth wrth ddarllen y llyfr yna, bod e mewn tafodiaeth o'n i just yn gwybod yn syth a gallu uniaethu gyda. Mae hynna mor bwysig di. Os wyt ti wedi colli'r arfer o ddarllen llyfrau Cymraeg, ti angen un sy'n siarad dy iaith di. Oes. Ie. Wedyn, so da ni angen rwy'n o'r gorllewin gwyllt. Lle byw ti? Ceredigion wyt ti? A Yes. gogledd ddwyrain, ga i ddweud. O'n i'n mynd i A ddweud. gogledd ddwyrain. O'n i'n mynd i ddweud, mam. Ie. Ond, nes i fynd hynna. Rebecca Roberts. Rebecca, ie. Hi dy'r un, swn i'n dweud, ochra ffil, ochra fi. So mae eisiau mwy o'r ochr yna, a mae Oes. Rebecca mi rownd ysgolion lot, felly mae yna obaith bod hi'n ysbrydoli bobl. Dwi'n siŵr bod hi. Felly mae honna'n bwysig. A rhaid mi ddweud, dwi'n meddwl na hon ydy'n ffefru ni o nofela Rhian Cadwaladr. Nes i fynhau hon. Wedyn, dwi yn mynd i orffen, ond o'n i jyst eisiau dweud, achos mae un o siopa, na im dweud gormod amdani, achos dwi'n un o'r rhai o lygodd hi, ond mae oedolyn is gan Melanie Owen yn glincar. Na i adael i chi ddarllen o a dweud eich barn, ond wir, mae yn chwawyr iach. Dwi'n gwybod bod mae hwnna di mynd yn cliché, ond wir i chi. Nes i wingo, nes i chwerthin, nes i... Gawch chi weld. Okay? Dyna ddigon. Ydy'n yr un traddodiad a Gwenllian Ellis? Gwenllian Ellis? Rhyw fath yndi. Ond mae'n wahanol hefyd, achos o gyd i weld. Oce. Na i adael i fel la. Ond nes i fwynhau golygu hon. Oedd o waith caled, achos mae yna lot o Saesneg yn ei haith i, a be o'n i'n neud oedd, so ti cyd hyn fwy Cymreig fel hyn? A wedyn oedd hi'n dweud, na, oce. Ond weithiau sa'n dweud, ia, iawn, gret. Felly oedd ni'n cymryd rhai gwrsod eraill er mwyn cael ei llais hi. Ei llais hi ydio. Ac oedd y deunydd, arbennig. Oedd dwi jyst eisiau dweud, ond bod ni'n bod sôn am John Sam, nath o'r un neges yndo, ond sylwi bod ni'n rhoi llawer o sylw i lyfrau Saesneg o Gymru. Ac oedd ti'n iawn. Felly, nes i fenthyg copi o straeon byrion Gwobr Davies o'r llyfrgell. Mae'n lot hynny nhw, bob blwyddyn. A nes i fenthyg yn 2021. A yes, cof nes i fwynhau. O'na gwpl o straeon wirioneddol dda am y cyfnod Covid ac o'n i di anghofio. Tad bethau bychin Covid-19 na. Dwi'n bos da chi eisiau mynd nôl i fyw hynna, ond wir, oedd o'n ddigwyr de. A mae yna awdur o'r enw Brenig Davies. Dwi'n cofio rhai gwobr iddo fo pan oedd o'r ysgol. Iasgob mae'r boi ma'n gallu sgwennu. Waw. A hefyd nes i fwynhau stori gen rwy'n o'r enw Naomi Paulus. Ac erbyn dall, hi enillodd y flwyddyn honno, felly, dwi'n spotio talent. O, dwi'n gwybod se... Mae siwr sy'r hoci hefyd, ond Manon a Sian, dwi wir yn meddwl sy'ch chi licio stori hon. Mae am griw a chwiorydd yn y gegin yn paratoi at gnebrwng i mam. A maen nhw just y sgwrs, y banter rhwng y merched. Ac yn torri ar draws i gilydd a ddim yn gwrando ar ei gilydd. Mae o'n mor fyw, a mae mor fywiog. A dych chi'n meddwl, fel amai. A mae straeon 2023 gen ei barod nesaf. Cos unwaith eto fel rhai stori sydyn, os ti eisiau rhywbeth byr, waw, wedi mwynhau'n ofnadwy.
Lle na fo, dyna fi. Sy'n mynd â ni at Aled? Ie, so fi jyst mynd i sôn am un llyfr. A llyfr Darllen yw e. So llyfr 20 mlynedd yn ôl. Gan nofelydd ifanc o Geredigion. A fi'n credu mae potensial gyda hi. So fi wedi darllen Martha, Jack a Sheep. Ar Lewis. O, man bach. Mae just ffantastig ydi. O'n i just fel yn darllen hi, just yn meddwl sut ti'n creu sefyllfa a stori lle does dim really dim byd mynd i digwydd. Ond mae popeth yn digwydd. A chi'n modd o'n i'n sôn ar dechrau hwn amdano eiliad neu'r amser cywir i ddarllen. Ond i'n rili gallu unieithu gyda hwn achos mae rhywbeth yn digwydd. Mae lot o stori hyn wedi bod yn digwydd yn stori yn bywyd fi ar hyn o bryd hefyd. So ni just fel, man bach, ti'n modd? So oedd e'n rili diddorol. Really diddorol o ran, ti'n modd, just ffermwyr fe, ti'n modd? A bywyd ffarm, a ti'n modd, ti'n just yn meddwl, man bach, so bod yn digwydd gyd dros y lle, a bod hi wedi kind of cael, ti'n lli gweld lle mae wedi cael ysbrydoliaeth ar gyfer creu rhywbeth fel hyn, just oedd nabod ffermydd a ffermwyr a'r bywyd sy'n digwydd. O'n i jyst yn meddwl bod yn briliant. A fi wedi bod yn edrych mlaen a ddarllen hi am oes, a nes i pigo lan copi yn Steddfod. So yn briliant. Ti wedi darllen Drifft gen i? Do, a fi wedi darllen y bwthyn. Fi'n fan mawr o gwaith hi. Mae'n jyst yn wych iddi, ti'n ma? So beth sy'n rhyfedd, pan nes ti ddeud Martha, Jack a Sianco yn syth bin, o'n i yn y tŷ yn gallu teimlo awyrgylch tamp oer y tŷ a'r ogla yn y tŷ. A dwi ddim wedi darllen y llyfr yna ers ddod allan. So mae hwnna'n anhygoel, dydi? Bod hi'n gallu creu pethau sy'n mor real. Go iawn, maen nhw'n teimlo fath atgofion go iawn. Go iawn, ydy, y fywch. Y fywch ar Darllen yn pigo'r ffenest a bellai sydd i aros yn ynghof i fyd. A yn bellai o lygfa arall, ond na mi'n... Just pethau bach, a ti just fel, mae hwnna'n briliant. A wedyn peth arall ni'n sôn am, nes i wneud bach o siopa hefyd mis yma. Nes i fynd i... So oedd e dechrau trwy gweld post ar Instagram gyda pentwr o llyfrau seiclo. So ni'n meddwl, pa siop yw hwnna? A nes i gweld taw siop yn Llundain yn Stanford oedd e. A os rhywun wedi bod yma neu clywed amdano Stanford? No. So nes i feddwl, mae rai fi mynd i siopin just i weld y llyfrau seiclo. So mae'n siop yn Llundain sydd wedi bod yna ers 1853 yn Covent Garden. A mae just yn arbenigo mewn mapiau a llyfrau i deithwyr. Am sy'n edrych ar hanes nhw, maen nhw'n gweud pwy sydd wedi bod yma. Ni wedi cael Livingstone, Captain Scott, Shackleton, Florence Nightingale, Ranulph Fiennes, Phil Bryson, Nicholas Palin, and even Sherlock Holmes. A ni just fel... And Aled Jones. A fi nawr o fyd, A cerddais i mewn, a ni'n meddwl, fi'n mynd i cael, ti'n modd, just edrych ar y llyfrau seiclo. Cerddais i mewn, oedd dyn nhw adran gyda llyfrau fel What Owls Know, How Trees Can Save the World, How to Speak Whale. O'n i just fel, man bach, fi'n mynd hollol sgint yn gadael siop. O'n i just fel, na, mae hwn mynd i fod yn hunllef. Yn caru, fe chdi wedi mynd fewn i siop lyfrau, mae rhaid i wybod be mae tylluanod yn gwybod. A nes i dechrau pigo lan llyfryn, a wedyn nes i just pwyllo, a mynd, ro'n nhw nôl. So, ro'n nhw gyd nôl. A wedyn nes i mynd lawr grisiau, a dyna lle oedd y mapiau i gyd, a globs, a ni just fel, na. So fi'n lwcus rili, oedd dim byd i fi cario lot o stwff, ond nes i ffindio'r llyfrau seiclo a canolbwyntio ar just llyfrau seiclo, ond wir, os fi'n mynd nôl dy cardyn credit fi, a fi just yn A rucksack ar dy gefn. wir, a dy fi gymaint o gwyn mewn y siopin.
fi just methu disgrifio sut o'n i'n trwmlan y shopping. Oedd e just yn wych. Sut ogladd na? Sut ogladd yna? Wel, mae ddim yn hen siop. Maen nhw wedi symud i'r siop yma o'r hen le yn ôl bob sôn. Ond ti'n modd, just mynd mewn i siop llawn globes. Ti'n modd globes, rai yn enfawr, ti'n modd. A chi'n meddwl rai chi'n gweld yn y ffilms fel ar llongau, ti'n modd rai pren y gwmpas, oedd rhain gyd yna, ni just fel, mae'n bach. So mae'n llyfrau, mae siop lyfrau sy'n arbennig yn llyfrau teithio. Mae eisiau chdi sgwennu am y profiad o fynd i ar y siop, achos dwi wedi mwynhau gweld chdi'n dweud. Oedd e'n wych. O'n i am y caffi bach, a ni just fel, fi just nes i lawr fan hyn yn gweithio. A na, fi ffili aros mewn yma. Dwi'n methu, achos fi just prynu stwff. Dwi'n mas yna wedi prynu 5 llyfr, a sy'n mae prif yn ei darllen rhain. A ni'n cerdded lawr hewl o hwnna, rhyw ganlladd, a mae siop just yn arbennig yn mynd hetiau. Fel bowl a hats a stwff. O'n i just fel, na. Cadw mlaen cerdded, cadw mlaen. So ni'n fod yn bril, so chdi wedi dod ar yr alwad hyn yma, efo bowl a hat. So os chi'n gweld fi'n eistedd yma mewn rhyw bodlediad gyda het arno a llon pentol lyfrau ti'n mor lle fi wedi bod. Wel, ar dachwedd y seithfed, dwi eisiau chdi fod yn gwisgo yn glan llen. A deithon ni be mae tylluanod yn wybod. Ie, nes i ddim prynu'r llyfr yna, ond ar y restr dolyg. A mae hwn yn rhywbeth ar y funud, dwi wedi gweld llyfrau, ond fi ddim eisiau prynu nhw ar y funud achos mae dolyg yn dod a dwi eisiau rhoi nhw'r restr Sion Corn. Dallt yn iawn? Ce. Gobeithio bod rhywun yn gwrando, ynddo? Ie. Ho, ho, ho. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.